artificial intelligence sa nga agpaypayso nga nalaing. Iso ba dito katilo kano na dijay? Artificial intelligence. Okay, sorry. Artificial intelligence apo training in Laulog timay sa mga sursuro iti San Nicolas, Ilocos Norte. Amoy taman tinatakamat na report manipod kini Idol Lawrence. IFM News. Gapu iti panagraira ti panagaramat ken panangabuso dagiti estudyante ti ChatGPT Killbot ken da dumapay nga AI tools ket manarimaanen ti panakaisayang ka ti seminar training dagiti mga sursuro ti San Nicolas National High School ti Artificial Intelligence in Education. Kuna ni Mr. John Jofel Simpliciano, may sa amang sursuro ti nasa pagadalan ken may sa amang idadaulo ti Central for Information and Communications Technology ti pagadalan anaangay ti mental health break dagiti estudyante tapno maadal da nalaing daytoy a panagaramat ti artificial intelligence imbatad na at tigagem na daytoy a training ket tapno edikasta ket masursurwan dagiti mga sursuro amang check dagiti ara-aramiden dagiti ubing kang runaan na dagiti essays segun ken kuana ket malaksid kadagiti mga sursuro ket masursurwan tupay dagiti estudyante amang usar ti AI ngem saan nakas idi nga usaren daytoy ti 100%. Quality kuata dati kathaan nga pang replace iti pinagisuro mi ket di usaran mi dati artificial intelligence nga magtulong kanyami tapno mapalaka iti pinagaramid mi iti teaching materials, teaching assessment kan at the same time inaramid mi dati nga seminar tapno makabuo kami iti AI policy nga dati nga polisiya ket mangtulong kada kami iti pinangkita kada iti outputs and at the same time documents ti eskwela nga ada dapat lang iti percentage iti pinakausar dapat ti AI kasi no kitan tayo ket no kuma AI check tayo ti outputs ti ubing mostly kat 100% kana AI through dati AI policy nga income ubraan to no bigat actually dito yung makita no manong porsyento lang dapat iti AI. Gapo iti daytoy ket maipanamnama nga iti sumarsaronon tong aldaw ket dagiti tumutan estudyante ti San Nicolas National High School iti masursuran iti artificial intelligence in education. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.